ha ona motho ya kotsi jwalo ka motho ya lokileng ha ka kwata. Motho a lokileng ha ka kwata o ka nana ke moloi, because pelo e ntle e mamella nako e telele. Hallelujah. Mara bothata ba batho ba bang ha e mamella ba nana ha e elellwe. Hallelujah. Help us, Lord. Hona le dintho tse ngata tseo batho ba bangata ke be ba di entse ho wena, mara ha ba tshabe wena, ba hlompha modimo a bitsitseng bona. Amen. Have you ever been in a situation where mo modimo se ke etsa ka baka la hao? Batho ba hantle ntle ba ntinne, mara ha ke nahana selekane Hallelujah. saka le wena. Hallelujah. Ha ke le hopola se entsweng ke morena,